Mosi lekhabu masa Genesis kiti semtilbu bung 6. Namtin vaipi gitlouna. Chang 1. Hichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chang 2. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Chang 3. Ahivangin Pakaiyin, ka lhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei deh ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Chang 4. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chule Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung u chun, amahon jong cha ahinpeh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mi hatna panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chang 5. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa alunggel, alungput agilou jeng bou ahi chu amudoh tan. Chang 6. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile, hiche chu ama lung sugenthei gunset in apang tan ahi. Chang 7. Chuti ahijeh in Pakaiyin jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange, mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vasate ahiuvin, ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Chang 8. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Noah kongsui. Chang 9. Noah hin khankho dan chu hiti hi ahije. Noah chu midih ahin, ama khang sunga nolna bei mi ahi. Noah chu Pathen toh kilhakang louhelin ana kilhonkhom jing jenge. Chang 10. Noah chun chapa thum ana hingin, Shem, Ham chule Japheth ahiuve. 11. Hichun Pathen mitvetnin leiset asegam tan, pumhatna kinona jeng adim tan ahi. 12. Pathen in jong leiset chu aven ahile, vetan, asegam hel tai. Ajeh chu leiset chunga tahsa mihem jousen lam ajot khel gam tauvin ahi. 13. Chuphatnin Pathen in jong Noah jah a, keiman tahsa mihem aboncha suhgam dinga kakoi ahitai. Ajeh chu amaho jeh hin leiset chunga pumhatna kinona jeng ahung dim tan ahi. Vetan, keiman abonchauva leiset toh kasuhmangtha ding ahitauve. 14. Nangman gopher thingin kong innei khat kisemin lang, kong innei sunga chun indan adan adanin khahtanin, chuteng asung le apo begon loijolin. 15. Hitia hi nasem ding ahi, kong innei chu adung tong 300, avai tong 50, chule atun tong 30 hiding ahi. 16. Kong innei chu bangkot hongin lang, achunglam chu tong 1 semben, abanga kotpi hongin lang, indan noinung dan 2 lhinna, chule dan 3 lhinna geiya nasem ding ahi. 17. Ajeh chu vetan, keiman vannoiya ahuneiya hingthei jouse sumang dinga, leiset chunga twisang kaletsah ding, leiset a hingthei jouse thisoh hel ding ahi. 18. Ahin nangma toh kitepna khat phutdoh ing kating, chutengle kong sunga nalut ding, nangman nahin, nachapate ahiuvin, najinu chule namoute toh nabonchauva kong sunga nalut diu. 19. Chule tahsa neiya hin ganhing namkima konin navah dingin ama ama jat dungjuiyin kop khat cheh, achal khat le anu khat cheh kong sunga chu nakihoilut ding ahi. 20. Vasate lah a kona jong ama ama jat dungjuiya, gancha ho lah a jong ama ama jat dungjuiya, tola a-opma kithol tho lah a jong ama ama jat dungjuiya, ajat dungjui cheh a ni ni navah hing dinga, nahenga hung kitol lut ding ahiuve. 21. Chujongle nehthei an neh jong ajat lhingsetna nakipohlut a, nakikholkhom ding ahi. Ajeh chu hiche nehthei ho hi nangho le ganhing ho dinga naneh uva, khouva nangan diu ahi, ati. 22. Noah jong hitichun Abolin, Pathen in bolin tia athupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.